Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Beş millionıncı yolcu. Simferopol halqara ava limanı yubiley yolcunı qarşıladı. Cenk yaqqan taqdirler. O, Almaniyanıñ kontslagerine oğrağan, anda esirlikte oturğan. Aqmescitte yaşağan Ennanovlar qorantası babası aqqında malümat qıdıra. Onen bağ 1942 sene üzüldi. Ağır vaziyette qaldırmamaq. Anam azbarğa çapıp çıqtı, bir şey çatırdap başladı, bir şey yana, dedi. Tairovlar ailesine yardım kerek. Gece klubları ve fudkortlarnıñ çalışması boyunca yasaq da bir ayğa devam ettirildi. Bu, Qırımnıñ kimer rayonlarında koronavirus darqaluvına bağlıdır. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ yüksek azırlıq rejimi kirsetilüvi aqqında emirine tüzetmeler kirsetildi ve akimiyetniñ saytında neşir etildi. Bu Aqmescit, Yalta, Aluşta, Kefe, Sudaq, Bağçasaray, Canköy şeerlerinde, Canköy, Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında gece klubları, kalyanhaneler ve diskotekalar işine dair. Em de teatr ve kinoteatr zalları, Aqmescitteki tsirk, devlet kontsert meydanları yarıdan ziyade tolu olması yasaq. Aqmescitten ğayrı, bu munitsipalitetlerniñ episinde ticariy merkezlerde fudkortlar işi boyunca yasaq devam ettirildi. Bunen beraber, Sergey Aksönov Sudaq yanında Tavrida art festivaliniñ keçirilüvine ruhset berdi. Amma tedbirler açıq avada ve Rospotrebnadzor idaresiniñ yañı talapları boyunca keçirilecegi qayd etildi. Festivalniñ er bir musafiri kovid testlerinden eki kere keçecek. İştirakçilerniñ 60 faizdan ziyadesi ve bu yerde çalışqanlarnıñ 70 faizi aşı yaptırğan olmalı. Beden terbiyesi ve sport inkişafı programması boyunca Krımskiy adlı federal sportiv merkezniñ territoriyasında qoşma obyektler qurulmasına yaqın üç milliard ruble ayırıldı. Cumhuriyetniñ cenübinde eñ büyük komplekslerden birisi Aluştada yerleşe. İşlerni 2019 sene iyün ayında başladılar. Bir yıldan soñ yekünlemege planlaştıralar. Bu territoriyada 50 metrlik olimpik basseyn, Tibbiy ğayrıdan tiklev merkezi ve yañı çoq funktsional kompleks peyda olacaq. Biz böyle sportiv zallar aqta tasavur ete edikmi? Kerçek aytsam, men özüm de böyle şeyni körmegen edim. Aluşta şeeriniñ episi sakinleri bu yerde sportnen oğraşmaq imkânları olğanı pek müimdir. Tek merkezde yaşağanlar degil. Aluşta ögge adımlap başladı. Bu aqta Ukraina devrinde arz ete edik. Deñişmeler keldi. Qasabalar, yalı kenarları köz ögünde deñişe. Er şeyge para yetişe, er şey yapıla. Aluşta regionında tek sportiv inkişafından ğayrı, gaznen teminlev ve elektrika meseleleri çezile. Naprâjeniye v seti vıdayot. Elektrik kerginlik 160-qace tüşe. Lâyıq idarege muracaat etecemiz, energetika ve yaqaplıq müessisesine. Ümüt etem ki, qısqa müddette bu vazifeni çezermiz. Transformatorlarnı deñiştirmek kerek. Olar böyle yükke dayanmaylar, alları müşkül. Biz yarıqlanuv ve transformator ağları boyunca leyha-smeta vesiqalarını azırlarmız. Mına endi yedi yıldan berli Qırım yañı şekilde açıla. Büyük deñişmelerni körmemekniñ imkânı yoq. İçtimaiy ceetten müim obyektler cumhuriyette çoqlaşa, infrastruktura inkişaf ete, köylerni gaz ve suvnen teminleyler. Medeniy obyektlerge de diqqat ayıralar. Balalar eglenmeleri içün zemaneviy oyun meydanları bar, musulmanlar içün Cuma cami qurula. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Yarımadanıñ ğururı, Tavrida trassası, Qırım köpüri, avaliman ve Semaşko adına yañı tibbiy merkez, musulmanlar içün eñ müim obyektke cemiyet büyük diqqat ayıra. Onı din qardaşlarımız asırımıznıñ leyhası dep adlaylar. Bu Şarqiy Avropada eñ büyük cami olacaq. Bu vaqianı 12 yıldan ziyade bekledik ve tek rusiyeli Qırımda qurucılıq başlandı. Binanıñ dülberligi ayrette qaldıra. Bu episi bizge, qırımtatarlarğa, öz Vatanımızda inkişaf etmege imkân bere. Biz episi ceryanlarnıñ faal iştirakçileri olmaq kerekmiz. Bu em memlekette, em de regionımızda Prezident Vladimir Vladimiroviç Putinni em de cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovğa qol tutmaq kerekmiz. Yedi yüzge yaqın repatriant endi şahsiy meskenniñ saibi oldılar. 2022 senesi 11 çoq kvartiralı evni ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Repatriantlar içün Canköy, Ermeni Bazar, Krasnoperekopsk, Aqmescit şeerlerinde çoq qatlı mesken qurula. Noyabrniñ ayında eki 36 kvartiralı evni ekspluatatsiyağa tapşırmağa niyetleneler. İnkişafnıñ böyle yönelişi Devlet Duma saylavlarından soñra da saqlanıp qalınacaq. Qırımlılar ve ayrıca qırımtatarlarnıñ bu saylavlarda iştirak etmesi, birinciden cumhuriyet akimiyetine, ekinciden federal akimiyetine ve prezidentke öz işançımıznı köstergenimizni tasdıqlaycaq. Biz bilemiz ki, soñki 7 yıl devamında çoq şey amelge keçirildi ve biz yaqın 5-6 ayğa tizilgen planlarnı da bilemiz. Köylerge de ayrı diqqat etile, yerli sakinler de deñişmelerni köreler. Bilesizmi, men er vaqıt epsi saylavlarğa qatnaşmaq kerek dep bunıñ tarafdarı edim. Çünki grajdan noqtaiy nazarını bildirmek pek müimdir. Memleketimiz yaqın 5 yıl devamında nasıl olacağı tek bizge bağlı. Devlet Duma saylavları sentâbrniñ 17-sinden 19-na qadar keçecek. Alime Mustafayeva, Millet içün. Küz saylavlarına azırlıqnı Aqmescitte tögerek masa başında muzakere ettiler. Yañı tehnologiyalar, firqa programmalarınıñ ve saylav ceryanınıñ talili. Er adım kontrol etile. Технологиями, которыми Saylavlarnı qanunsız dep adlamaq içün qullanılğan tehnologiyalar episi standart. Olar çoqusı devletler saylavlarında sınalğan edi. Bu sentâbr ayınıñ saylavlarda yañı bir şey yoq. Yaşlar ziyadece firqalarnıñ programmalarınen meraqlana. Orta yaştakiler içtimaiy iqtisadiy deñişmeler programmalarına meraq ayıralar. 5 millionıncı yolcunı Aqmescitniñ halqara ava limanında qarşıladılar. Bu sene o Kovitten evelki devirge baqqanda 3 ay evelsi başlandı. Bahtlı insannı ava topları, çiçek ve bahşışlarnen qarşıladılar. Ava limandan Akime Seydametovanıñ reportajı. Наши подарки аэропорт. 5 yıllıq uçuvdan soñ meraba Qırım. Yoldan yorulğan, amma bahtlı Yekaterina Danilova tebessüm ile ava limanınıñ hadimlerinden hayırlavlarnı qabul ete. Çiçekler, sertifikat, eksklüziv hatıra bahşışlar böyle qabulnı qız iç te beklemedi. Tuvğan Tomsk şeerinden Qırımğa Novosibirsk şeerinde uçaqnı deñiştirdi. Raatlanuvğa anası, ömür arqadaşı ve qızı ile uçıp keldi. Aqmescit uçağına qayd etilüv vaqtında sistema kösterdi ki, bu qız 2021 senesiniñ başından sayılğan tamam şu bahtlı 5 millioncı yolcu. Bu beklenilmegen oldı. Pek memnünim, duyğularım tolıp taşa. Men bahtlım. Bu yerde 15 kün raatlanacağımız. Siziñ deñiziñizde yaldacağımız, küneşte raatlanacağımız. Bu sene yubiley 5 millionıncı yolcu Kovitten evelki 2019 senege baqqanda 3 ayğa evel yetip keldi. Yazda ava liman rekord yolcular aqımı şaraitinde çalıştı. Trafik stabil şekilde bir ayda million adamdan aştı. Marşrut ağı 60 yönelişten ziyade. Yañı reysler de peyda oldı. Bu Uhta ve Vladikavkaz şeerleri. Şimdiki vaqıtta Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Kazan ve Novosibirsk kibi yönelişler eñ çoq talap etilgen reysler edi. Ve dinamika aqqında aytsaq, şimdi biz tahminen 35% keldik. 2019 sene Kovitten evelki köstergiçlerge yettik. 2020 senesi bu köstergiç daa ziyade köterildi. 2020 sene olğanına qoşma 74%. Ava liman soñki 6 yıldan devamında taşılğan yolcular kölemi boyunca Rusiyeniñ 10 ava limanları cedveline kire. Keçken sene ava liman 4,5 biñden ziyade yolcunı qarşıladı. Uçaqlar 63 yerge uçalar, 15 avia şirket çalışa. Akime Sedametova, Maksim Golubev, Millet içün. Reabilitirlengen grajdanlar içün çoq kvartiralı evniñ qurucılığı, yañı zemaneviy sportiv ve bala meydanları, Himikler skveri bir yılda deñişti. Krasnoperekopsk faal sürette inkişaf ete ve abadanlaştırıla. Şimaliy Qırımdaki deñişmeler aqqında Alime Mustafayeva tarif ete. Tamir etilgen soqaqlar, park ve skverler. Himikler skveri bu yerde bir yılda deñişti. Eski şeylerden tek terekler qaldı. Zemaneviy bala ve sportiv meydanları. Bu yerde episi şey yerli sakinlerniñ oñaytlığı içün. 2014 seneden başlap Krasnoperekopsk şeerinde on dört sportiv ve 16 bala oyun meydanları açıldı. Beş umumtasil mektepni ve bir muzıka mektebini tamir ettiler. Altı bala bağçası, yedi yataqhane ve şeer hastahanesi de tamirlendi. Leyhalar federal, regional ve şeer bücetlerden ayırıla. За 7 лет в составе Российской Rusiye Федерации Federatsiyasınıñ erkânında 7 yıl devamında içtimaiy-iqtisadiy inkişafta konkret adımlar basıldı. Oñaytlı müit yaratıla, cemaat ve azbar territoriyaları abadanlaştırıla, yollar tamir etile, bala bağçaları, mektepler qurula. Bu devirde şeerde yaşayışnı oñaytlıca etmek maqsadınen yüzge yaqın tedbir keçirildi. Şeerde 17 duraq ve çöplük içün 30 konteyner meydanı tiklenildi. Дороги строятся. Yollar qurula. Sekizinci, onıncı mikrorayonında er şey abadanlaştırıldı men bellesem. Парки Bala parkları, mına men bu yerden keçem. Anda 8 mikrorayonda ve anda da yapıldı. Bizim azbarımızda da bala parkı yapıldı. Er şey yahşı, normal. Men begenem. Mart ayında 72 kvartiralı evni qurıp başladılar. Bu repatriantlar içün mesken. Şeerde umumen imtiyazlı mesken nevbetinde 39 aile. Rayonda ise 23 qoranta tura. Финансирование у нас производится за счет федеральных. Bizde maliye federal derecede ayırıla. Bunıñ miqdarı 232 million rublege yaqın. Bu obyekt tek şeer boyunca degil de, umumen Krasnoperekopsk rayonında nevbet meselesini çezer. Qurucılıq işleri plan boyunca alıp barıla. Монолит у нас э, завершен. Monolit bizde 80 fayızğa tolusınen, qalav 30 fayızğa. İşler grafikni ozıp alıp barıla. Qurucılıqnı fevral ayında bitirecekmiz. Yañı içtimaiy ve infrastruktura obyektleri Şimaliy Qırımnı inkişaf ettirecek. Alime Mustafayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, Krasnoperekopsk şeeri. Yañı mektepler, bala bağçaları, modul FAPlar. Qarasuvbazar rayonında yañı infrastruktura obyektler çoqlaşa. Problemler bir-biri artından çezile. Cumhuriyetimizniñ merkeziy qısmı nasıl deñişkeni aqqında diqqatıñızğa Sabina Diniyevanıñ levhası avale etile. Yañı mikrorayon deñişmeler körünip tura. Keçken sene kenceler içün bu yerde Сказка adlı bala bağçası quruldı. Gaz tarqatqan ağlarnı qurıp bitirdiler. Olarnıñ uzunlığı 5 kilometrni teşkil ete. Añlaşma tizildi. Leyha smeta vesiqaları azır ve endi kelecek sene sakinlerniñ evlerinde gaz peyda olacaq. Balalar da diqqatsız qalmadı. Olar içün oyun meydanı yaratıldı. Мы очень долго добивались, чтобы она у нас Biz bunıñ artından çoq çapqaladıq. Bir ayda qurdılar. Bizde cemaat naqliyatı yoq. Şunıñ içün bizge avtobus ayırdılar. Duraq qoydılar. Bu yerde Wi-Fi olmasını bekleymiz. Avtobus qatnay, balalar Allağa şükür mektepke bağçağa barıp olurlar. Bu ise şeerde qırımtatarlar toplu yaşağan eñ büyük mikrorayon Sarı Suv qasabasıdır. Bu yerde 160 yerlik bala bağçası qurulıp bitmekte. Noyabr ayında o birinci kenceler içün öz qapılarını açacaq. Bıltır mikrorayon gaz keçirildi. Memuriyetniñ planlarında yollarnı tamir etmek ve suv meselesini çezmek tura. В целом в городе Umumen şeerde deñişmeler pek çoq. Abadanlaştırılğan azbarlar çoq. Olarnıñ sayısı bu yılı 8-ge yetecek. Parknıñ eki nevbeti nazarda tutula. Yani bu eki yıllıq plan demek mümkün. Qıyaslamaq içün keçken seneniñ büceti 129 million edi. Bu sene ise 350 million ve daa iş soñuna yetmedi. Bu bizde olğan leyhalarğa ayırılğan paradır. Beş Aran Otar köyünde ise sportiv kompleks qurmağa niyetleneler. Bu yerde futbol, basketbol ve voleybol mini stadionları olacaq. Buña 3 million 200 biñ ruble ayırıldı. Tek Rusiyeli Qırımda köyde yollar tamir etilip başlandı. Episi soqaqlarda yarıqlanuv peyda oldı. 2014 senesi cami quruldı. Хотим закончить Mına bu cami yanındaki odanı yekünlemege isteymiz. Bu yerde iftarlar keçirecekmiz. Oraza vaqtında adamlarnı toplap olurmız. Yañı Burulça köyünde de yaşayış deñişe. Keçken sene yerli mektepte federal paralarğa dam deñiştirildi. Bu ise yaqın 9 million ruble. Sportiv meydan da tezden qurulıp bitecek. Modul FAP noqtası tiklenile. Видим изменения. Deñişmelerni köremiz yolbaşçımızğa teşekkürler. Köyde qoşma çöplük konteynerleri yerleştirile. Rayon köz ögünde deñişe. Построен. Çuqurça Boçala munitsipal yolunda 9 yañı duraq pavilyonı quruldı. Umumen territoriya tolusınen tertipke ketirile, talaqalar keçirile. Adamlar faal iştirak etip, köyümizni abadanlaştırmağa tırışalar. Bu dört qatlı evniñ sakinlerini kanalizatsiya meselesi raatsızlay. Как советник главы республики. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ mesleatçısı olaraq men Sergey Valeryeviçke Yañı Burulça köyüniñ meseleleri aqqında esabat berem. Daa bir kere bu yerge yetip keldim. Sakinlernen qonuştıq ve kanalizatsiya meselesinden ğayrı daa bir sıra problemlerni kördik. Cumhuriyet yolbaşçısına er şeyni yetkizecek. Avale tizermiz ve ümüt etem ki, bu meseleler yaqın vaqıtta. vaqıtta al etilir. Qırımnıñ regionları yıl-yıldan deñişe. Sentâbr ayında keçecek Devlet Duma saylavları inkişafnıñ yañı seviyesine köterilmege imkânlar açacaq. Sabina Diniyeva, Alime Mustafayeva, Ervin Emiraliyev ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Babası Ennan Erecepov aqqında, onıñ yaşayışı ya da ölümi aqqında nasıldır malümat tapmaq. Böyle ricanen bizim muarririyetimizge Aqmescitte yaşağan vatandaşımız Cafer Ennanov muracaat etti. Babasınen bağ 1942 senesi üzüldi. Ulu Vatan cenki adımlarnıñ Taqdirlerine çoq yanıq qoştı, millionlarca qoranta bölündi. Bazıları evge qaytqan soñ evleri külge çevirilgenini kördiler, başqaları ömür yoldaşlarınıñ ve evlâdlarınıñ mezarlarına rast keldiler. Kimerleri ise tuvğanlarını öyle de tapıp olamadılar. Amma çoq vaqıt keçkenine baqmadan, Ğayıp olğanlarnı tapmaq ümüti episi bir bar. Biz levhamızda Cafer Ennanov aqqında ikâye etemiz. O, babası aqqında malümat toplamaqnı toqtatmay. Akime Seydametova devam ete. Sofra başında Ennanovlar qorantası. Qucaqlanuvlar, tebessümler, meraqlı subet. Bir filcan qave içip, keçmişni hatırlaymız. 1942 senesi üzülgen Ennan Erecepov aqqında ikâye nesilden nesilge keçe. Endi çoq yıldan berli tuvğanları şimdiki qoranta başı Cafer Ennanovnı babası aqqında malümat toplamağa tırışalar. Cenk vaqıtında onıñ ana-babası Bağçasaray rayonınıñ Acı Bolat köyünde yaşağanlar. Anam ayta edi, Seni aldı quçağına, öpti seni, bir yarım yaşında balam men. Ana, on altı, on beş, on altı aylıq balam, öpüşen haberim yoq. Ana, anam çıqıp baqa ozğara, on, on beş, on beş, on, on beş tane kişi daa otura, olarnı nemseler aqrayt etip oturalar. Babañı da qoştılar olarnıñ içine, dey, ana, qoylarnı, ayvanı aydağandan aydap kettiler, cayav olarnı, dey. Saraylı Qıyat köyüne yaqın Krasnıy sovhozı Qırımda eñ büyük ölüm lageri edi. Bitam onı köreyim dep ketken edi, bir qaç qadın toplanğan edi o zaman. Birinci kere onı tigenekli teller artında körgen kibi oldılar. Qolunı qaqtı degenleri aqılımda. Ekinci kere barğanda ise endi qarbabam yoq edi. Onı atıp öldürdiler, dediler ve bitam ağlay-ağlay qayttı. Amma şeadetname, ne de ölgeni aqta bir vesiqa, bir şey tapılmadı. Ava Enanova yalnız qaldı. 1944 senesi onı balalarnen beraber ğurbetlikke sürgün ettiler. Altı baladan tek ekisi sağ qaldı. Vatandan uzaq yerde Cafer Enanov uzun yol keçti, sade ocadan başlap, baş agronomğace. 1666 senesi anası ve qız qardaşnen beraber Krasnodar taraflarğa köçti. O yerde ömür yoldaşını rast ketirdi. 1989 senesi ile Vatanımızğa avdet olundı. Bu yıllar devamında babasını qıdıruv, onıñ aqqında malümat toplav toqtatılmadı. Biz onı Saraylı Qıyat sovhozında qıdırdıq, anda bir laf ekincisine uymay, yani biz aytamız, o mında edi de, qayda yoq oldı. Soñ gazetlerni baqıp yürdik ve o tapılğanı bizni ayrette qaldırdı. Arhiv vesiqasında yazılğanına köre, o Almaniyanıñ kontslagerine oğrağan, anda esirlikte oturğan. Şimdi Cafer ağa ve Emine hanım Enanovanıñ üç balası ve beş torunı bar. Babasınıñ taqdiri aqqında bilgen şeylerni Cafer ağa yaş nesilge tarif ete. Bu insan tuvğanınıñ baş taşını tapıp, o yerge kelip, dua oqumaq ümüti ve arzusı ile yaşay. Tuvğan adamları aqqında iç olmadım bir şeyçik tapmaq ümüti ile qoranta İsmail Gasprinskiy adına kitaphanemizge muracaat etti. Onıñ fondlarında 1966 senesi çıqqan Lenin bayrağı gazetasında maqale tapıldı. Sovet partizanlarınıñ faaliyeti aqqında yazar ekenler. Cedvelde Enan Erecepovnıñ soyadı tapıldı. Elâk olğanınıñ soy-aqrabası, Vozvraşçeniye imeni adlı halqara arbiy-memorial leyhanıñ reberine Grigoriy Skvortsovğa muracaat etti, bu insannıñ defn olğan yerini qıdırıp tapmağa rica ettiler. Qırımda nemse faşistleriniñ esirliginde bulğanlarnıñ cumhuriy reyestri tizildi, cedvelde 470 adam bar. Keçken sene men cumhuriyet akimiyetiniñ daveti ile mında kelip, vesiqalar berip başladım. Umumen çeşit yıllar devamında men dört yüzden ziyade adnı seslendirdim. Ve biz diqqat ayırdıq ki, cedvelde qırımtatarları pek çoq. İnan Erecepovnıñ tuvğanları onıñ kömülgen yerini tapıp, Vatanımızda, Qırımda oña abide tiklemege ümüt eteler. Elmaz Ablâkimova, Akime Seydametova, Maksim Golubev, Millet içün. Saq rayonında yaşağan Tairovlar qorantasınıñ evi yandı. Vatandaşlarımız büyük zarar kördiler. Ateş birden alevlendi, amma qurtarıcılarnıñ tırışuvlarınen bütün evni sarıp almadı. Suvuqlar kelmezden ögüne damnı tamirlemek kerek. Aile bu ağır aldan özü çıqıp olamaz. Mühbirimiz o yerde bulundı ve tafsilâtlarnen paylaşmağa azır. Bu kadrlarda MÇS hadimleri yanğınnıñ aqibetlerini yoq eteler. Tutaşuv Saq rayonınıñ İbraim Bay köyünde bir qaç kün evelsi yüz berdi. 30 yıldan ziyade Tairovlar ailesi yaşağan evniñ damını birden ateş sarıp aldı. Evelki malümatqa köre, yanğınnıñ sebebi elektrik teller tutaşuvıdır. Üylede biz bir davuşlar kelgenini eşittik, soñ şifer atıp başladı. Biz baştan petardalar dep belledik, amma soñ tütün çıqıp başladı ve endi keç edi, damnı endi alev sarıp alğan. Tütün körgenlerinen köydeşler yardımğa çapıp keldiler. Şu yerge deral kelip yetken eki MÇS brigadası yanğını yarım saat içinde söndürdi. Qurtarıcılarnıñ operativ işi alev daa ziyade darqaluvını toqtatı. Cumaaqşamı künü 101 yanğın tek fotoresimlerde ve qurucılıq çöplük olaraq qaldı. Evniñ damı bütünley yanıp bitti. Şimdi Şefika Tairovanıñ tuvğanları beraberlikte damnı yañıdan qatapıp başladılar. Yanğını söndürmege yardım etkenler arasında em de qomşu Yunus İbraimov. Anam azbarğa çapıp çıqtı, bir şey çatırdap başladı, bir şey yana dedi. Men mında çapıp keldim. Ev yanıp başlağanını körip başladım qısırıqlamağa. Biz şlanglarnı alıp, ağa-qardaşlarımnen yanğınnı söndürip başladıq. Tairovlar qorantası yavaş-yavaş evelki yaşayış tarzına qayta. Olarnıñ soy-aqrabası, qomşuları ve dostları yardım etmege tırışalar. Tuvğanlarımız pek muabbet, dostlarımız da çoq. Zenaatdaşlar, beraber çalışqan hadimler em menim işimden, em de ağamnıñ işinden birden yardım qolunı uzattılar. Ellerinden kelgeni qadar yardım eteler, kim para ceetten, kim kelip çalıştı, ortalıqnı temizledik beraber. Damnı yañıdan qapatmaq içün 230 biñ ruble toplamaq kerek. Ve bu az degil. Pervasız qalmağan vatandaşlarımız yardımınen şimdi endi 75 biñ toplandı. Tairovlarğa qol tutuv kerek. Şefika Tairovanıñ telefon nomerasını şimdi ekranlarıñızda köresiz. Sabina Diniyeva, Daud Çahalov ve Artur Çalıy, Millet içün, Saq rayonı. Yañı televizion mevsimde biz haberler vaqtını deñiştiremiz. Komandamız siz içün daa çoq meraqlı levhalar ve canlı efirler azırlay. Sentâbrniñ birinden aqşamki çıqışımız rus tilinde yedi bucuqta, qırımtatar tilinde ise aqşam saat sekiz bucuqta qaçırmañız. Bu noqtada yekünleymiz, biznen qalıñız.